nangkin di hamu laenami si Pasaribu dohot ibotonami, di naung mangalap pasupasu pardongansaripeon berenami sian bagas joro ni Tuhanta di partingkian on. Tangiangta ma antong tu Amanta na martua Debata, asa rumah tangga na uli na denggan ma on laho pasangaphon Tuhanta na martua Debata, laos silas roha ma di hita di angka natorasna. Di sidohononnami tu hamu laenami si Pasaribu dohot ibotonami, dison lae ro do hami sian tongatonga ni punguanta si Raja Hutapea na adong di Kota Batam. Suang songon i ma nang terkhusus di paribanmuna, pamoruonami. Ala didok nasida nangkaning rap ma hita, ito, amang. Ndang tung holan hami holan pasahathon tumpaknami, asa sekalian ma dohot sian punguanta. Jadi songon i ma dohononnami di hamu lae, ito. Ia na naeng pasahatonnami sian tongatonga ni punguanta, naung AD/RT ni punguanta do i. Nga rap hita umbotosa i. Jadi tung pe songon dia annon na boi pasahaton ni punguanta tu hamu sekeluarga, uli las ma rohamuna. Dohononnami songon na nidok ni situatua, asa sigigit ma inna sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung pe songon i annon na boi tarpasahat punguanta, Tuhan Debata ma na manambai pasupasuna. I ma songon hatanami tu hamu laenami, ibotonami. Ate ito, lae.